Usro, masa makan es aja takut? Bukan gitu, Nyil. Usro cuma takut pilek. Kan hidung Usro sensitif banget. Yah, sayang banget dong. Baru mau Unyil traktir jajan es krim. Wah, ada yang mau jajan es krim nih. Yuk, Karsa juga mau. Usro nggak ikut dulu ya? Loh, kenapa, Sro? Usro takut pilek, Karsa. Oh, tenang aja, Sro. Makan es krim kan gak selalu bikin batuk pilek. Yang penting tidak berlebihan mengkonsumsinya. Batuk pilek itu disebabkan oleh virus. Jika makan es bikin flu, penyebabnya bisa jadi karena alergi dari kandungan susu atau daya tahan tubuh kita yang sedang lemah. Tuh, Usro, dengerin apa kata Karsa. Oh gitu ya. Kalau begitu, ayo Nyil, kita jajan es. Aduh, Unyil kan nawarin gratisannya tadi. Kalau sekarang sih, ya bayar sendiri-sendiri lah. Nyil.